кӧзідігні «Чоным чайааны» программа узаратча. Владислав Михайлович Торосовтың адынаң Хакас книга издательствозы амғы туста хайди тоғын парчатханы пӱӱнгі кӧзідігде чарыдылар. Издательство тӧстелгеннең 90 чыл толчатханы сылтаанда, аның тоғызында пу тусха хайдағ чидіглер парын кӧр кӧрербіс. Халғанҷы тустағы тоғыс салтарларынаң издательствоның пастых орнында ӱр ниместең тоғынчатхан Андрей Викторович Иптышев таныстырча. Хакас книга издательствозының тоғызы пу 3 чыл аразында чахсы паза тӱзімніг полған. 2020 чылда хазна задание хоостыра прай 39 наименование тимнелген паза чарыхха сығарылған. Анзы 2019 чылның хыринда ікі хати кӧп полған. Паза 2020 чылда издательствоға наа тиріг алылған. Ол санда резак, саннығ печатная машина паза струйный принтер. Прай 3 миллион чағын салковай ахча хорадыл парған. 2019 чылда наа тиріглер алғабыс ох, анда даа прай чарым миллион азыра салковай полған. Наа тиріг алып алғанда кинделер, методика, чӧптері, пособиелер улам чахсы ӧңніг, кӧрімніг сығарылчалар. Анзы республикада хакас тілін паза литературазын ӱгредерінде улуғ чидіг, учебниктерін синін кӧдірче. Олғаннар ол учебниктернең хынып ӱгренерлер. Хоза чоохтаза, пӱӱлгі чылда ідӧк кинделер сығарылғаннар. Хакас книга издательствозының позының кічіг типографиязы парда, аның тоғызы хайға нииктел парған. Мында улуғ нимес тиражтығ пічік тоғыстарын сығарчалар. Хакас тілінең пазылған кинделерні сығарарға тың килістіре полча. Пӱӱл типография киректелчеткен наа тиріг алылар ох, теен издательствоның устағҷы тоғызын апарчатхан кізі. Паза тоғысха кирілчеткен хайдағ наа чапсых нимелер парлар. 2018 чылда учебниктернең пасха издательство ӱнніг орыс-хакас сӧстік паза хакас шрифттерінең тузаланчатхан драйвер сыххан. Сӧстік ӱгренҷілерге паза хакас тілін уйан пілчеткеннерге улуғ полызығ полча. Интернет хоостыра чарир кіріп аларға, орыс-хакасның сӧстерін тілбестеп аларға, паза анда ноо ниме мағат, хайди орта адирінең истіп аларға, хайди орта чоохтанарға, анзы улуғ полызығ полча хакас тілін уйан пілчеткеннерге. А драйвер хакас шрифттерінең хайдағ полызығ полча, хакас тілінің букваларын орнына ой поларға турғызарға. Чуртасха саннығ тиріглер кирілчеткенде, издательствоның тоғызы ідӧк сағамғы туснаң тиңе парча. Пу драйвер пастыра клавиатурада хакас букваларын пазарға ниик пол парған. Аны пос компьютеріне турғызып аларға оой ла полча. Ӱнніг сӧстік тее хакас тілін пілбинчеткен улусха тың тузалығ. Че издательство тӧстелгеннең амға читіре аның ӧӧн пӧгіні учебниктерні паза пасха даа литератураны хакас тілінең сығарары полған. Пӱӱнгі кӱнде ол ӧӧн пӧгін пістің ӱгредіг организацияларына учебниктерні паза ӱгредігі кирек пособиелерні хакас тілінең сығарары ідӧк ӧӧн пӧгін полып халған. Че ағаа хоза пістің издательство ідӧк хоос литература сығарча, научный паза научно-популярный. Хоос литературадаңар чоохтаза, ну, пістің хакас тілінең пу чылда сых парған, таныхтир кирек, олғаннарға пазылған Анатолий Егорович Султырековтың «Айбыс» тіп улуғ чооғы. Паза Илья Прокопьевич Топоевті таныхтирға сағынчабыс, пістің издательствоның ідӧк палғалыс тутчатхан чайаачы авторыбыс пістің. Ол олғаннарға тимнелчеткен «Кӱнӱҷек» паза «Тигір хуры» журналларға материал чыып, тимнеп сығарарға полысча. Ідӧк таныхтирға сағынчабыс пістің ӧткін авторыбыс, хайзы чыл сай пістерге килче, наа книга ағылча, позының кибелістерінің чыындызы, анзы Горбунов Леонид Григорьевич, ол позының орыс тілінең пазылған кибелістерін ідӧк пістің издательство сығарча. Национальный паза территориальный политика министерствозының ахча позытхан сылтаанда аймах-пасха гранттар паза программалар хоостыра книгалар сыхлапчалар. Оларның аразында, хайди даа мин сағынчам, адирға кирек, 20 чылда сых парған хакас сӧстерінің чарыдығы сӧстігі, пастағы чарыдығы. Ол сӧстікті тимнееннер пістің істезіг институдының, ХакНИАЛИ-ның тирбістер, ХакНИАЛИ-ның тоғынҷылары. И вот пу оңдайнаң издательство аны тимнеп, чарыхха сығарыбысхан. Ідӧк чоох ХакНИАЛИ-деңер парыбысханда, пу ХакНИАЛИ-дең хада пістің палғалыс кӧп чыллар парча, сағам ол палғалыс ідӧк узарадылча, пиктелче. Олар пістің тоғынҷылары пісті монографияларын сығарчалар, паза аймах конференциялар иртірген материалларды. Ідӧк хакас тілінең сыххан тоғыстарда адазы «Албынҷы» алыптығ нымах сых парған. Паза «Ӱс тӧлге читкен ах ой аттығ Айханат» алыптығ нымах сых парған. Паза ӱр ниместе сых парған пу сӧспектер, сиспектер чыындызы, орыс паза хакас тілінең, «Хыйға сӧс» тіп адалча. Паза палғалысты кӧп чыллар парча, мындағ чайаачы тоғыс чахсы пістің парча, улуғлар чӧбінең хада. Улуғлар чӧбінең пу, ниме, кӧрізі хоостыра, олар аны пастааннар ол тоғысты, кӧріл парған пис томнығ энциклопедия сығарары. Издательство пасха даа министерстволарнаң, халых пірігістерінең палғалызып тоғыс апарча, прайзын адап таа полбас. Халғанҷы туста издательство чарыхха сығарған чахсы кӧрімніг «Ӧңніг кинделер» аймағы харах ойнатча. Ӧӧн редактор оларның хай пірелерін піске алынҷа адап кӧзіткілеп пирген. Пис томнығ энциклопедияның пӱӱнгі кӱнге вот мына ӱс энциклопедия сых парған. Вот мына за, вот, «Общие сведения о регионе», мындағ вот том, мызын азып кӧзіт пирерге чарир исті хайдағ аның. Ниме. Паза ікінҷі, вот мына пасха томы, адалча «Природные ресурсы», ниме, региона адалчатхан, вот тоже мына. Мынзы, я, піди азып сығарға чарир, я. А мынзы, вот, пу сағам пу халғанҷызын сыххан том мынзы, «Основные этносы региона, хакасы и русские» тіп адалча. Вот, мынзы, анаң ары вот мында пістің ниме, устағ-пастағның сомнары пирілче, пастағызын, оларның сӧстері пу энциклопедиядаң ары чоохтапчалар, я. Анаң андар мында уже пу тігі, пу мындағы ӧӧн пістің пу чуртағҷыларда хаҷан, орыстарның, хакастарның, анаң андар прай чоохталча. Так. Тархыны пазылханда, кӧзімге алза, вот, кемнер андағ, ниме, пу пилтірлерді олардаң ары хысхаҷахти, гуннар, кемнер вот хысхаҷахти. Ну, мында, ну, в общем, кӧп энциклопедический мындағ нимелер табарға чарир. Хығырза, унағы, дағы хығырғыҷыға уғаа хынығ материал анда табарға чарир энциклопедиялар. Хакас книга издательствоның піс таныхтаабыс, хаҷаннаң хада палғалыс тутчатхан, ниме, организациялар пар, ниме, халых ӧмелері анаң даа, но пу таныхтирға кирек, Асхыстағы ӱгредіг управлениезінең хаҷаннаң ідӧк палғалыс парча, я. Ол Нина Гавриловна Чылтыгмашева тоғынчатхан туста анда илееде хынығ книгалар сыхлааннар, я, пістің хада вот издательствоның мында сығарылғаннар. А вот пу музей Аскизского района, пу мының алнында сыхханох полған оларның книга. А вот пу, ниме, ӱр нимес Сагалаков Николай Устинович тимнеен аны, тимнеп чарыхха сығарған. Вот мыны, мындағ уғаа тузалығ, мындағ, ниме, материалы хоостыра уғаа мындағ, ниме, мындағ книга сых парған. Вот, чох. Мында полғаны, нименің, аалдағы пу турыстығ кізілернең таныс поларға кирек, спортсменнернең, ниме, істезігҷілернең, ниме, паза тархынның, хай пірее аалларның тархынның, хайдағ ааллар полған. Вот, и чаада араласханнардаң ары. В общем, хайдағ школада хайди тоғыс апарылчатхан, пу нимені мында олар пу книгада кӧзіт салғаннар. Пу кинделерні посха даа садызып алар сағыс пар. Че ачырғасха, саны асхынахтаң, ӧӧнінде олар библиотекаларҷа таратылчатырлар. Соонаң ахча табылза, хоза даа тиражнаң сығарарға чарир. Мындағ чахсы чааҷында ӧңніг кинделер сығарары аарлығға тур парча нооза. Паза издательствоның иң ӧӧн тоғызы ол хакас тілі паза литература учебниктерін, ӱгредіг пособиелерін сығарары полча. Мында даа наа чахсы алызығлар пар. Пістің 5 чыл тол парды, пістің Хакас книга издательствозында андағ пӧлік азыл парған. Ол пӧлік адалған хакас учебниктерін паза методика чӧптерін пасчаң пӧлік. И анда піске пиргеннер ӱс единица. Ол ӱс единицаның устағҷызы мин полғам. И вот, ниме, положение хоостыра, чарадығ хоостыра, ол пӧлікте тоғынарға киректер саңай наука тоғынҷылары. Аннаңар піс чӧптеп алғабыс пісті тоғынарға Лариса Ильинична Чебодаеваны чарым ставкаға, Мария Петровна килген пістерге Боргоякова тоғынарға, килген пістерге Лариса Викторовна Челтыгмашева, ол, ниме, олған садтарының пособиелерін идерге. И вот там мин кӧргенде, я, піди, ол учебниктер пістің ам, вот 10 чылда аразына тігі иргі учебниктерге тӧстеніп, я, наачыл ал парған. Учебниктерні наа оңдайнаң сығарар алнында, мының алнында сыххан учебниктерні кӧріп-ӱзӱріп, чахсызы прай санға алылған. Нинҷе кӧп кізі мында тоғынған. И вот 90 час или 100 час ас парды, я, пістің пастағы учебниктер сыхханнаң. Мин пастағы учебникті кӧргем. Пастағы учебниктер пасхан авторлардаң таныс кӧргем, я. И аның хыринаң олардың, учебниктердің, ниме, содержаниезін, аның істін кӧріп, хайдағ кізілер пасханын кӧріп, я, сизін кӧрчезің, хайди пістің учебниктер амға читіре алыс парғаннар. Идӧк мин улуғ аарластаң пастағы авторларның учебниктерін адап пирерге сағынчам, Самарин, Добров, нимелер, я, ниме, Тодышев Кирилл Семёнович, нимелер, я. Вот олар пастағы учебниктерді орыс учебниктерге тӧстеніп иттірлер. Анда ӧӧнінде орыс уғаа кӧп сӧстер. Амды, вот, 50, 60, 70, 80 чыллардағы учебникті кӧргенде, Николай Георгиевич Доможаковтың учебниктерін, Венедикт Григорьевич Карповтың учебниктерін кӧріп ӱгренчебіс, амғы туста хайди учебниктер поларға кирек, я. Идӧк, ниме, уғаа чахсы структуралығ учебниктерді кӧрчебіс, Поточакова Дарья Фёдоровнаның учебниктерін кӧрчебіс. Ольга Петровна Анжиганованың синтаксис учебниктерін, Ольга Васильевна Субракованың иткен учебниктері, я. Прай ХакНИИЯЛИ-да, ол чылларда ХакНИИЯЛИ-дағы учёныйлар учебник иткеннер. 60, 70, 80 чылларда, 90 чылларда идӧк, я. Дмитрий Ивановичтің, ниме, учебниктерін кӧріп, Любовь Герасимовна Чанкованың методика чӧптерін, учебниктерді кӧрзең, я, сағынчазың, хайдағ, ниме, хайдағ учебниктердің сари пастағы учебниктернең піди тиң парча. Ӧӧнінде пістің ам учебникті кӧрзем, структуразын, хайди-да классический нимені алып аларға кирек, я. Структуразын кӧрчезің, грамматика саринаң кӧрчезің, упражнениелер хайди пирілчелер, хайди хоосчылар тоғынғаннар кӧрчезің, я. Аннаңар мин сағынчам улуғ пу авторларға улуғ алғыс. Хайдағ-да кӧп ниме ит салғаннар, и піске кӧп ниме артыс салғаннар. Ол учебниктердең хоостыра, ниме, піди амғы наа учебниктер пазарға. Вот мин сағынчам, Елена Михайловна Сагалакованы идӧк пӱӱн хайдағ-да матап адирға кирек. И Любовь Герасимовна, ниме, Чанкованы. Олар улуғ методисттер полғаннар. Учебниктерді пас пілгеннер. Букварьды Агния Фёдоровна Троякованың, ниме, хоостыра ӱгренгебіс. Вот, Надежда Яковлевна, пістің издательстводағы тоғынҷылар, я, ӱгреткен, хайди ол букварьды пазарға. Ол же прай учебниктердің иң сидік нимезі ол букварь полар. Олғаннаң иң не пастағызын хакас тілінде букварьдаң ӱгретіп пастапчабыс. Наа учебниктерде хайдағ ниме наачылал парғанын, хайдағ наа нимелер киректелчеткенін Нина Антоновна уғаа чахсы чарыт пирче. Амды Россия Федерациязында андағ ӧӧн федеральный стандарттар, сеннер пар. Вот там учебниктер, пособиелер, программаларды, а олардың кӧстеглері хоостыра, олардың структура, чӧп пирчеткеннерін хоостыра иділче. Аннаңар, ниме, піс итчеткен нимелер амды прай Россия Федерациязында сыныхтағ апарчалар. Ползын ол программа, ползын ол учебник, ползын ол учебно-методическое пособие. И паза, ниме, прай даа учебниктерді амды, амғы тусха килістіре электронный учебниктер итчебіс. Аннаңар, ниме, мындағ нандырығ анаң ох кӧп пол парған. Пістің пӧліктегі устағ, ниме, тоғынҷыларның піди кӧргенде, уғаа, ниме, наука саринаң олар пілістіглер, практика саринаң уғаа, ниме, пик мындағ тирең пілістіглер, я. Вот алып алалар пістің, ниме, Мария Петровна піске аның, ниме, позының тоғыстарында, позының методика чӧптері, улуғ чыынды сығар салған, и анда уғаа чахсы чӧптер пиріп, я, піске кӧзіт пир салған, хайдағ поларға кирек хакас литература учебниктері. А тілдің саринаң піди кӧргенде, вот мин сағынчам, Лариса Ильинична Чебодаева, ол улуғ опыттығ, ниме, авторларнаң хада тоғынған. Амды ол хакас тілінің учебниктерінің ӧӧн авторы полча. Паза сынап піди алып алзабыс, я, кічіг класстағы ол учебниктер. Олар идӧк пастағы тӧрт класста. Ниме, піс анда ӱгренген полғабыс улуғ авторларның, я, Дарья Фёдоровнаның Поточакованың учебниктерін, системазын кӧріп, я. А вот, ниме, Мария Сергеевна Арчимаева, паза Надежда Яковлевна Толмачева, Балгазина Алевтина Николаевна, нимелер, ол, ниме, системаға тӧстеніп, я, кічіг ол, ниме, пастағы класстарға учебниктерді тимнеп, я, идӧк чахсы сыныхтағлары иртіріп, я, тӱзімніг учебниктер тимнеп салғаннар. Халған чылларда піс, ниме, тоғынчабыс, ниме, пасха авторский коллективтең, ол парча пастағы класстаң тоғыс классха читіре хакас тілін ӱрен пілчеткен олғаннарға. Піс ол учебниктерді читі классха читіре иткілеп салғабыс. Авторлар пістің, ниме, постары программа пасханнар, я, постары ол учебниктер пасчалар, я. Ол идӧк пастағы класстарда ол, ниме, мин адаан ӱгретчілер, ой, учёныйлар, че оларға хоза піс кир салғабыс, ниме, ӱгретчілерді. Мындағ алғым пілістіг учёныйлар ӧмезінің тоғызы уғаа тӱзімніг пол парған. Прай учебниктер Россия синінде пӧзік паалығ алғаннар. Прай пістің учебниктер, сынап ол учебник полза, аны федеральный синде, Россия синінде сыныхтағ иртірерге кирек. Российская академия образованияда мының иртіргебіс, Российская академия наукада анда иртіргебіс, я, ол учёныйлар пістің учебниктерді кӧріп, я, уғаа чахсы мындағ, ниме, пиргеннер піске отзывтар. Вот, ниме, Российская академия образованияның президенті піске, ниме, пістің пис класстаң 11 классха читіре учебниктер сых парғанда, піске издательствоза улуғ аарластығ пічік ысхан, пістің авторларға чӧпсініп, оларды алғыстап, я, анаң ары піс аны хайдағ-да піди поғдархабыс, андағ пістің авторлар парын. Че пу прай тоғысты пістің хада устар парча ӱгредіг министерствозы. Ӱгредіг министерствозы піске, ниме, ӧӧн, ниме, чағығ пирче, андағ даа учебниктер тимнирге, андағ даа, ниме, класстарға, андағ даа программа. И вот олардың, нимелері, чарадии хоостыра, ӱгредіг министерствоның чарадии хоостыра, олардың, ниме, ахча салылған синде піс ол учебниктерді сығарчабыс. Анаң ары оларға идӧк улуғ алғыс. Сағамғы туста учебникке хоза пособие паза электронный учебник поларға киректелчеткенін кӧзідіге сығарыл парған кинделер аразында кӧрчебіс. Вот олар мындағ учебниктер, я, ол федеральный, ниме, ГОСТ, ФГОС, ол значок пар полза, обязательно мында учебник тастында полча мындағ диск. Диск полған учебникке пирілче, ол аның кистінде, алнында, халған учебникте алынча даа пирген, мына мындағ дисктерде полған, мына мында пирілген значоктар, мына мындағ значоктар, я, ол значоктарға олғаннар пазыбысчалар, и пу дисктең хоостыра, мына мында электронный учебникте, я, тоғынчатса, хоза материал пирілче. Паза кӧзідімге алза, піс мына мындағ ниме сығар салғабыс, я, тігі чылда піс прай Хакасияға чоохтабыс, древняя история Хакасии сых парған, я. Пу учебник, пу пособие хоостыра Игорь Леонидович Кызласов пӱӱл премия алған, Катановтың премиязы, я. Анаң ары піс ағаа уғаа ӧрінчебіс, ағаа андағ туза пиргенібістің ӱчӱн. Пу чылда чоохтирға кирек, пу пособие хоостыра, ол же пособие дее ле парыбысхан. А хайди анаң тоғынарға, ӱгретчілер хайди тоғынарға киректер? Хайдағ оңдайдаң аны тузаланарға киректер? Хайди аны кирерге ӱгредіге? Мында улуғ нимес методический пособие сығар салғабыс. Издательствоның учебниктерні паза ӱгредіг пособиелерні тимнир, пазар тоғысты кӧстеп апарар ӧнетін пӧлігі парды, ол тоғыс наа синге сых парған. Пістің учебниктерді піс олаңай ла сығарбинчабыс, экспертиза пар. Учебный пособиелер полза, ол полча учебно-методический совет ӱгредіг министерствозында. Ол совет устап парча Юрий Гаврилович Сагалаков, ол, ниме, министрдің пастағы, ол орынҷызы, ол пістің председатель, и паза анда улуғ комиссия. Прай учебниктерді, анда учебный пособиелерді анда экспертиза иртірчебіс. Пу учебниктерді пасчатса, піс хайди даа палғалыс тутчабыс школалардаң. Вот мин улуғ алғызым читірерге сағынчам Сагатаева Мария Николаевнаға, национальный гимназияның директоры. Піс иң не пастағы семинарларда учебниктерді анда иртірчебіс, я. Уроктарға апар килчебіс. Хайди ол учебниктер тоғынча, авторларға авторский семинарлар иртірерге апар килчебіс. Аннаңар мына мындағ пістің уғаа чахсы, ниме, мындағ, мин сағынчам, ниме, это, тоғыс парчатханы, вот, прайзының хада ӧмелең, уғаа иптіг тоғынчатханыбыс. Учебникті піс пас салчабыс, я, прай сағынчабыс, я, ам тоғыс парар, олғаннар чоохтан сығар. Ол же прай ӱгретчідең. Ӱгретчідең хайди ол тоғынар. Аннаңар полған учебникке піс мында прай ниме итчебіс, олох авторлар методика чӧптері пасчабыс. Піс оларға чӧптепчебіс, піди идерге чарир. Че ӱгретчі ол чӧптер хоостыра позы кӧрерге кирек. Хайди парарға кирек, хайди аның палалары ӱгренер, хайдағ оңдайнаң аның палаларына чахсы полар. Аннаңар ол саринаң мин сағынчам, прай ӱгретчілерге, мин сағынчам, алғызым читірчем, всё равно учебниктер хоостыра піске ниме, сығдыратчалар, сурапчалар, пірееде піс ол онлайн семинар хоостыра уғаа тоғасчабыс. Учебниктер тузалығ, олар анаң ӱгренчелер, тоғынчалар, че прай ниме пірге тоғынғаны полча. Піди удур-тӧдір чағын палғалыста тоғыс парчатханы пӧзік чидіглерге ағылча. Хакас книга издательствозы тӧстелгеннең 90 чылын чахсы салтарларнаң удурлапча. Владислав Михайловичтің Торосовтың адынаң Хакас книга издательствозы алнындағы тархынны узарадар, ідӧк олғаннарға хакас тілінең учебниктер, кинделер, методика пособиелер, ӧңніг пособиелер, ідӧк улам-улам анаң даа кӧп мағат сығарылар. Алғыстапчам Хакас книга издательствозының тоғынҷыларын, прай чонны улуғ пайрамнаң. Владислав Михайлович Торосовтың адынаң Хакас книга издательствозы пістің чонға улуғ туза ағылча. Аның тоғызы хаҷан даа тӱзімніг парзын.